Malɛ, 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 malɛ. Mal ni di nath. Malɛ kɛ thok nath, malɛ kɛ thok nɛn ti nath. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn have a Sunday, have a Sunday. Bi tɛ lɔac mi ɣöö yɛ kä bi mal mi luny ŋä bä. Mal dämaari, kä maari, kä nyimaari. Mal gua̱th thi̱n yɛn thi̱n yɛn diaal yɛn i̱ di nath. Kä duur in canɛ put thi̱n. Di lar mal mi gɔaa ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Di jiök thank you. Lɔc tɛth. Welcome to show. Ɛn däman dun rɛy col. Ca lar pan ɣöö bä bi raar, cä bi raar ɛn täämɛ kɛ thaa 4 kɛ thiaŋ kɛnɛ ca wɛɛr bä. I'm sorry, ti ŋuan ci na la gal ni mɛn wɛɛr wun. Ti la tɛth lɔac walɛ. Kɛ bärɔw nini. Kä cäŋ ji̱ bä Kuɔthdan. Thank you very much. Lɔc tɛth. Gɔaa. Cia ben ci lɔc tɛth. Kɛn thilɛ music. Music ri ni ɣöö mi cia ben. Ni ruac mi tok kɛ ɣöö bi yɛn ku liŋ bia share. Ɛ cop kɛnɛ kɔn gua̱th in tekɛ thi̱n, Ethiopia, Sudan, Egypt, Kenya, Uganda. Ɛmɛn ram mi tekɛ China bä, ɛ cop kɛ jɛ bä. Thank you. Cäŋ mi gɔaa kä kɔn walɛ kɛ cäŋ 5 kä pay rɛwdɛ, ruɔ̱n 2026. Ɛn malɛ, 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 malɛ ji̱ yɛw Kuɔth. Thank you. Ɛn bä ruacdä bä tok. Ɛn wä thi̱n. Kɛ tin guɛcä tin bäŋä raar. Min bäŋä raar cä lar pan ɛn ɣöö bä bi raar walɛ. Ɛ duŋ dhɔaran kä Africa. Africa li̱w kɔn thi̱n 24/7. Nini 2004 ti la lar kɛ liŋ li̱th li̱w kɔn thi̱n. Thilɛ thaak mi ci raan li̱w thi̱n. Kä kɔn nɛy ti naath näk kɔn rɔ kɔn kärɔ ci kɔn näk ja̱ŋ. Kɛ nɛy ti kɔn tin te kɛɛl kɛ ja̱ŋ, la ja̱ŋ ka cuëëc ci mi la jiök jiök i̱ camɛ, camɛ, camɛ. Ci ja̱ŋ kɛ jiök ɛn ɣöö ci yɛn bi nyuur kut ɛ baaŋ mi ken yɛn ci manikun näk. Yɛn nak ci manikun jɛn bä yɛ ku lɛ ŋäth ɔ. Ala ɣöö gaŋ yɛn ɛ. Mi ci yɛn ci manikun näk cɛ ni bi ŋäth. Bä yɛ näk tu. Jɛn la bä a gat kɔn. Ɛn walɛ min bäŋ raar. Ɛ word wec mi cɔal Nasir. Nasir tëëkɛ ruec. Tëëkɛ gɔ̱a̱r. Tëëkɛ kua̱r. Kä kumɛ Sudan. Ti politically kä Southern Sudan. Kä Sudan whole, ɛmɛni Southern Sudan. Tëëkɛ military wing kä Southern Sudan. Tëëkɛ lawyer bä kä South Sudan. Ɛn walɛ ci Nasir ci jiääk. Yɛn nɛy ti cia ben ti mi tëë ram kɛl mi raan Nasir mi te rɛydun. Kä kɔn ji̱ Nasir kɔn diaal ram mi te kä kuany luɔl thɔn. Nɛ mɛ bi ɛ ciɛɛr bä kɛ ba lik. Ɛn rɛt kɛ luɔc col kä Nasir. Min bäŋ raar ruac mɛ walɛ. Tëë tuar mi ca kɛt ti wut mi la cɔl i̱ Ga̱a̱c. Ɛ Ga̱a̱c cɛ kuɛn jiök kä Cieŋ Kuek. Kä nɛy cɔl i̱ Ciɛ Ji̱ Gɔl Kuek. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ i̱ ci Ga̱a̱c la wi̱c i̱ ci riɛp ti bo̱o̱r i̱ ci luny thi̱n. Gat ɛ tëë wec mi tekɛ wuni mi tekɛ gɔ̱a̱r. Kä tekɛ kumɛ mi military mi la da̱kɛ. Ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ däkɛ. Cäŋ ɛ lar kɛ jɛ bi na kac raar ba kumɛ go̱r. Kɛ nyany tu jiɛn gaa Nasir. Cäŋ ëë ca SPLA ben form kɛ Sudan ni ti gaat Nasir kä Malakal kɛnɛ Rɛŋ kɛ Khartoum. Kɛ Nasir. Dhɔl diaal tëë la eighth grade. Dhɔl diaal tëë ci wi̱c nyuur kä Makal. Kɛn ëë kac raar la SPLA, SPLM. Ɛ jɛn ëë kulɛ tekɛ Gäräŋ kɛ Can kɛ ɣöö cɛ rɔ wä jiäk masijini ti thil mec. Cu kɛn kulɛ wa nɛɛkɛ. Mëë yɛ gat i̱ juɔc raar kɛ Nyuɔn Beny Mɛcar kɛnɛ Kiir Mayardit. Kɛ kär bi̱i̱nɛ kuany in a bol. Ɛ jɛn i̱ ku kɛn lɛl ni gua̱ndan kä dämandan. Kä wec mi cɔal i̱ Thɔɔk Kɔat. Walɛ mi bäŋ raar ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä Nasir. Tëër kɛ duŋ wut mi cɔal i̱ Gatluak Lew kɛnɛ duŋ wut mi la cɔal i̱ Kɛny Ŋuth. Ci naar ɛ da̱a̱k i̱ tëë kɛ dee cie läŋ i̱ kɛ dee cie nyi liɛth. Kɔn nɛy ti ti tëë ram mi ciɛ mi liŋ ni mëë ku kɔn tëë ni kä Nyanya wan te ciɛ läŋ tekɛ kua̱r di̱i̱ni te tuut tuɔ̱cni thi̱n. Te tot nyɛ lia̱a̱ni tekɛ thi̱n kɛ kua̱r kä Nyanya wan. Ka̱n ŋa̱c ɛ ɣöö ca lar ɛ tëëk ɛ dee cie nyɛ liɛth kɛ dee cie lɛ ka̱n mi liŋ kɛ ɣöö Bul Bek kɛ jɛn Bul Bek jiök. Yɔal ɛ yɔal kiɛn jiök. Ɛn puɔ̱nydɛ jiök, puɔ̱nydɛ ɛ jiök Kiir kɛ gua̱a̱ŋ Kiir. Ɛ walɛ mi dee kɔn dhɔran dee kɔn wä dɛɛr puɔ̱ny ram dɔ̱diɛn. I don't think so. Ɣöö dee kɔn wä dɛɛr puɔ̱ny ram dɔ̱ŋ dee kɔn. Kɔn gaat nyi liɛth. Ŋäc kɔn thuk duli kɔn. Ji̱ gɔl diaŋ kɛn ji̱ gɔl jɔak. Ɛ la mi nyääl kɛnɛ nyathul. I̱ yɔɔk kɛn diaal bakä ba bi ji̱ gɔl bec. Mi dee kuany lual thua̱a̱n walɛ tëë ram mi dee kɔn wala te dee dee ciɛ dee kɔn. Canɛ ko̱r rut. Kä canɛ buɔth rut. Kä canɛ rik kɛ diaal tin bä raar kä bä rik. Canɛ kɛ rut kɔn. Thɔl lɛ ci rɔɔdɛ tɛt piny kä Nasir. Kä mi gaat Nasir rar. Cɛ wuni buɔ̱m buɔ̱m. Cɛ kɛ näk. Kä cɛ kɛ tul. Kä yɛ wäŋkiɛn ka̱m raar. Kä cu kɔn ɛ tɛt, cu kɔn ɛ ka̱m raar. Ɛma jiuk cäŋ ɛ ya ka̱m raar. Ci kɔn ɛ päl ka̱n ɛ näk lɛl wä näk jalam ni kiɛn. Ku buɔ̱m wec la ŋu? Ɛ jɛn i̱ cɛ rɔ kuɔny mëëdan i̱ ca bi jek cu kɔn ɛ ka̱m ni raar. A walɛ dee kɔn wec ben däk. I̱ dee kɔn wec. Cieŋ ëë nak a kɔn te kɔn jɔr kä Nasir. Cieŋ ëë nak a kɔn te ciɛ läŋ jɔr kä Nasir. Ɛn nak a kɔn kɛɛl equal. Mi te ciɛ läŋ mi tekɛ nɛy ti kut diɔ̱k. Dee kɔn te nɛy ti kur da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ dhieec. Ɛn guɛy jɛ gar ɛn ci yɛn dhɔran dee gar yɛn gar ci kulɛ duɔth wi̱cɛ walɛ. Kä ci juey mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Kiir Mayardit cɛ lɔ ben rɛydun. Jɛn i̱ mac ɛmɔ nath. Kä däk ɛ ciööt in ca cɔl wi̱i̱ i̱ kɛ wi̱i̱kiɛn i̱ wal i̱ bɛ kɛ luɔc jɔk. Ka̱n ɛ ŋa̱c gaat i̱ dee yɛn dhɔran däk. Kä ruac ɛmɛ la̱tdɛ jɛ yiëë yɛn kua̱r kɛ waal ëëdun ni Gatluak Lew. Nɛmɛ cɛ wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ nikɛ gua̱a̱m mi ci bɛr mi ci wä. Nikɛ ruɔ̱n ëë pay wä ɛ jɛn ëë tuɔɔk ɛ jɛ kɛ lat kɛ yɛ. Mi lo̱k Kɛc Ŋuthɛ kä Gatluak Lew kɛn mi lo̱k Gatluak Lew ɛ kä Kɛc Ŋuth. Luni kɛ ci yɛn ɛ thɔɔl ci yɛn ɛ lat. Kɛ ɣöö Gatluak Lew mëë kuany kɛ jɛ wa jɛ nööŋ. Gua̱a̱k ëë lɛr ɛ thi̱n kä math dhäbädɛ. Kɛc Ŋuth mëë wa jɛ kuany wa jɛ nööŋ. Kä politician mëë tëë thi̱n kä IO. Kɛn diaal gaat IO kä kɛ gaat Nasir. Mi tëë mi ci dueer kamdiɛn. Ca dee bɛ daak ni dhɔr. I̱ tëëkɛ Ciɛ Läŋ kɛn Ciɛ Nyiliɛth. Ji̱ ram mëë latdɛ mëë tuukɛ diɛ lar inɔ. Wec inan tëëkɛ Kuoth. Wec in cɔal i̱ Kuany Lual Thuan tëëkɛ Kuoth. Kuoth ɛ jam thi̱n män täämɛ kɛnɛ jiɛn. Kuoth ëë tɛ̈r ɛ ko̱r ɛ ba jalaw ta̱m raar jam thi̱n män täämɛ kɛnɛ jiɛn. Kä Kuoth ëë cak lɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ba na dap thi̱n jam thi̱n kɛnɛ jiɛn. Ɛ jɛn dhol kärɔaadɛ. Ɛ jɛn te thuk tec nɔɔ. Te yɔal thi̱n, te gua̱a̱ŋ thi̱n, te bi cök thi̱n, te mi nyääl thi̱n, te jɔɔk dhol thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn jɔk kɛnɛ diaŋ. Ɛŋa thil thi̱n kä kɔn? Amäni ji̱ Gual Bul Bek kɛ ji̱ Nathir. Ɛ ɣöö mi ca ka̱n ni da̱a̱k ɛ walɛ. Dee kɛn wä cuɔ̱ŋ kä Wulaŋ kɛnɛ Yumdi. Cakɛ dee jiö ci yɛn ci mandä. Ɛ kɔn riɛm kɛ dieth kɛ ɣöö jɛn Bul Bek jiök. Canɛ lɔ kuɛn kɔn kärɔɔdan. Cikɛ nyiee kɔn kuɛn kä canɛ nyieekiɛn kuɛn. Canɛ dap te kɔn ɛ gaat ci kɔn rɔ rɔ kɛɛl nɛ. Ŋa̱t dee nhɔk bɛ gat nyiman wä näk ɔ kä ŋa̱t dee nhɔk ɔ bɛ nɛrɛ wä näk. Kä kɔn both side. Ruac lat nɛmɛ. Cäŋ ëëdan mi ci wi̱i̱ yɛt wä cɛ Gatluak Lɛw cɛ woc. Tëë mi dee yɛn thukɛ. Kua̱r buɔ̱kni kɛn kua̱r kärä mi nhɔk kɛn Gatluak Lɛw. Dee kɛn ben kä walɛ ni Gatluak Lɛw. Governor ni Gatluak Lɛw. Dee Gatluak Lɛw jiök Gatluak Lɛw ca ji̱ woc ɛ kurä kap cuɔ. Ɛn i̱ go̱o̱r mi a guamɛ. Dhɔɔl ti gɔ̱a̱r ni dee wec kɛ yɛ kɛɛl. Ka̱ŋ mɛ kanɛ kɛ ɣöö ci Gatluak Lɛw cɛ te problem kɛnɛ wut mi la cɔl i̱ Kɛc Ŋut. Ka̱ŋ mɛ kanɛ derɛ secretary derɛ nööŋ. Derɛ wut yal wäl col dee yɔt kä. Dee kɛn warɛga gɔ̱r. Dee jäkä wi̱i̱ yet dee jiök kuäär min ci la̱t i̱ cɛ gɔaa bat. Ɣöö ci Gatluak Lɛw woc cɛ gɔaa. Kɔnä nhɔk ŋot dee nhɔk nɛy Gatluak Lɛw kä nɛy Gatluak Lɛw lo̱k. Kɛ ɣöö ciɛ kulɛ lar guic nɛy bi wec rɔl. Loc ni Gatluak Rɛc. Ɛn ɛ nyɔk mi ca nɛy. Kɛ ɣöö kɔn ken ɛ lar i̱ ci Gatluak jiäk. But mi ca wä lar i̱ ci Gatluak jiäk, ɛn ɛ ruac kɔn kärɔ. Kua̱r kääri kɛnɛ kua̱r maliciani ala ka̱ŋ makanɛ. Kɛ jɛn ma tec damä te dee wec ni Gatluak Lɛw bakɛ duɔl. Kɛ kuäär dee ni da kä a iwö bi nɛy duɔl bi nɛy ni mɛ mat gua̱a̱kɛn ba luɔ̱c ji̱. Kä mëë cuɔ̱ŋ Gatluak Lɛw a ŋot a te lät. Kɛc Ŋut a nyuur. Mi ci nɛy nɛmɛ solution i̱ jäkä ba ku luɔ̱c ji̱. Kɛn gɔaa kɛn yɛn cäpɛ nɔnɔ. Ci yɛn wä cäp ni ɣöödi. Ci kua̱r kääri kɛnɛ kua̱r buɔ̱kni. Cikɛ rɔɔdiɛn wä rol. Cikɛ ben duɔl. Kɛ malicianikiɛn ëë tɔt ëë kɔn ëë jälɛ kɛ. Ca bi lar ɣöö wi̱i̱ yɛt. Ci wut mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw ciɛ dee woc. A bi ɛ woc kɛ wut ɛmɛ. Ciɛ dee woc kɛ jɛ. Kɔn nakä nɛy ni ciaŋ kä ci nɛy guili kä ci nɛy gɔ̱r i̱ warɛgak. Ci mär wä thuk kɛ lueny kɛ lia̱a̱ gan kɔ. Ci nɛy guili kä ci nɛy gɔ̱r i̱ warɛgak. Kɔn ci nɛy lo̱k. Ci nɛy lo̱k, ci nɛy go̱r. Ma ji̱n. Kam ni mac rɔ nhial penɛ. Jiök kɛ dho̱l ëë te cuec yɛn nɛ mi jäl kɛ mac pi̱i̱ kɛm. A jiök penɛ. Wi̱i̱ yɛt ci nɛy lo̱k, ci nɛy go̱r. Ci mär kɛ bi ben loc thi̱n mi ci mär kɛ thuɔ̱k. Min ku la question ŋä min kual lar. Yɛn kua̱r kääri kɛ kua̱r buɔ̱kni. Kɛ kuäär Malaysia ni wut mi cɔl i̱ Kak Makanɛ. Dee yɛn wi̱i̱ yet woc. Kɛ Gatluak Lew dee yɛn wi̱i̱ yet dee yɛn woc. No. Ci yɛn dee woc. Complain dun ɛ warɛga mɛ. Kɛ dee yɛn jiök i̱ kän rɔɔd cuŋ. Ram mɛ ca kuany ɛ lo̱ŋ nɛy ci nɛy go̱r. Kä ciɛ ɣöö lo̱ŋ nɛy kä nɛy Gatluak Lew kä nɛy lar yɛ jiäk. Ku nɛy lɛ dual kɛ wo̱cdɛ bi nɛy ku lɛ cɔl. Gatluak Lew lo̱k kɔn tëë ti nɛy guic ti jiäk ti ci ro̱o̱diɛ lot. Gatluak Lew wo̱cɛ. Wut ɛmɛ mɛ ca wä kuanyɛ. Mɛ cä liŋɛ ci Kak Makanɛ jɛ lar bɛ naŋ kä Kiir kiɛ Madiŋ bɛ naŋ ɛ buɔ̱m. Wa ca ku lar ji̱ wec mi wi̱i̱ wä nööŋ ɛ buɔ̱m bi na nyiey. Kulɛ wä nyiey ni jɛn. Ɛ ram mi ca kuany Kak Makanɛ kɛnɛ jɛ kɛn da̱a̱r ɛ wä nyiey ci yɔ. Ɛn dee ku käm nikɛ cikɛ dee nyieny kɛ wec kɛɛliw. Cɛ rɔ dee lot. Min ku la riet ɛ cia kɛl cia dui̱r. Kɛ ɣöö gɔaa wee ba thuɔ̱k ba lat garɛ. Tëkdun ɛmɔ kuäär yɛn dee wec gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä rɛydun panykun te yɛn kɛ coth coth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛydun. Kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö kɔn ɛn raan go̱o̱r ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r jek mi dee cam. Duŋ ciɛ ɣöö go̱o̱r raan duɔ̱ɔ̱r ɣöö tëë mi bɛ cam. Nɛmɛ dee yɛn ɛ thuk nhiam wurɛ mi la cɔal i̱ Kɛc Ŋuth kɛnɛ wur ya Gatluak Lew. Ɛ ciɛk thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee la̱th thi̱n. Okay, yɛn kua̱r buɔ̱kni kɛ kua̱r kääri. Dee Gatluak Lew ɛ mɔmɛ wa ci jiääk ɛn täämɛ. Dee yuɔ̱r talimat. Ɛ wut in vice president. Dee kä jiök, dee jiök ɛn täämɛ wä kua̱r kääri ɛ tɔ̱ kɛnɛ buɔ̱kni wockɛ. Cän go̱r. Ŋuŋu kɛnɛ ŋuŋu kɛ ŋuŋu wockɛ cän go̱r bi kua̱r ɛ kɔ̱kiɛn nyɔk kui̱. Mi ci raan ɛ lar inɔ kui̱ yɛ. Dee la̱th mac. Mac la raan in buɔl kɛ jɛ dee la̱th in. Kɔn ɛŋu la kɔn nhɔkni ɣöö dee kɔn duɔɔr jek ɛ kɔn ɔ ca duɔɔr dee jek ɛ ram in dɔ̱diɛn. Ay ɣöö mi ci kɔn ben thi̱n ciɛ duŋ Nuääri. Ɛ duŋ everybody ram mi nyier ki̱rɛ. Mi go̱o̱r ɣöö bɛ näk bɛ rɔ barni bɛ rɔ bar ay ɣöö. Ram mi te kä detention wut mi cɔal i̱ Kiir Mayar mi guic Kiir ɛ ɣöö bɛ moc kɛ riɛk bɛ rɔ barni bɛ rɔ bar ay ɣöö. Ci wi̱i̱ yɛt luni ɣöö ca kuany. Cieŋ ëë ca Riek Machar yiɛn ci ŋu tuɔɔk ca go̱r ɣöö dee yiɛn. Ci Kuoth ɛ lɔ lɔɔcdɛ cɛ wä ni dee rɔɔdɛ wä ciɛk kä Nairobi. Kɛ wäär ca ben thul lɔ dhɔrɛ ca kuakɛ diaal naŋ a cie man duec. Ca duel ɛ ya dhum. Luni ɣöö kuäär kä kɔn ca kuany a ba̱a̱y ni wen cä rɔ lɔ kuany jɛn kɛ rɔadɛ. Ɛ jɛn ëë guur Gat Machar mëë ka̱n Gat Machar yiɛn. Thil ram mi dee bi lɔ ka̱n i̱ ba lɔ ka̱m Nuäär. Ɛ jɛn ba rɔ kulɛ liŋ na. No. Mi ci yɛr a liŋ thilɛ thok bi yɛr a liŋ kɛ jɛ. Go̱o̱r raan te na thi̱n na wi̱c. Ni ɛn kä Mandɛɛŋ te na thi̱n. Ba yɔt ba puɔn yɔt bia ruac. Biɛ lar yɛ warɛga mɛ gɔ̱a̱rkɛ ba gɔ̱r ba jäkä jɛ. Ba lar yɛ ram mi cɔal inɛ. Ruac in cɛ lat jɛnɛ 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 luc ni ɛnɛ. Bɛ luɔc jɔk ɛn quick. Bɛ luɔc jɛ. Ɛn dee jiök ɣöö cuarɛ wec däk ɣär. Cuarɛ wec däk kɛ ɣöö ta̱a̱ kä size kɛ ɣöö ram mɛ watdä. Cuarɛ wec däk kɛ ɣöö nɛnɛ ɣän nɛmɛ friendä a jɛ makä mɔ dee kuany. No. Ciɛ jɛn ca lät kumɛ. Lat i̱ lat Kiir Mayardit. Ɛmɔ mɛ kuɛ kumɛ lat ɔ kɛ ɣöö nɛnɛ kuany ni ja̱a̱ŋ dhɔaariɛn. A cikɛ la Bar Kadhal diaal kä cikɛ Bor diaal. Bor tin kuɛ wi̱cdiɛn a la̱a̱t kɛn ku la kua̱r tɔ kuɛ jiök kɛn ɛ näk Nuääri. Ciɛ min ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛn Makuei Lueth. Kɛ wut in di̱i̱t nan ëë pay ben kä Katum. Min cɔal a Abel Liɛth. Kä nɛy di ku Kiir wi̱cdiɛn a la̱a̱t. Ci Riek Machar bi ruec. Thilɛ Nuäär dɔ̱diɛn bi ruec bi mɛ banɛ ruac for life. Kä kɔn dee kumɛ kɔn näk. Kä how many years? 1955. Dee kɔn pit piny ci kɔn ruec dee wec. A cäŋ cɛ la Riek Machar dee wuthin Nuäär kɛl mi dɔ̱diɛn mi dee ruec. Ɛn guɛy jɛ mi lat kɔn duɔ̱ɔ̱r cieŋ dhɔran. Dee kɔn lɔcdan ɛ päl piny ci rɔ da̱a̱ moc kɛ tha̱a̱c. Cieŋɛ ni ɛn dee muɔɔr ɛn da̱a̱ guic yɛ kɛɛl muɔɔr. Mi ciɛ guic lät mi jiäk dee riet riet rɛy nath mi lät mi jiäk kɛ go̱o̱n ɣöö dee kɛ dhɔran. Kɔc Lual Thuan mi wä kɔn in dee gaar banɛ wä niɛn. Banɛ wä wi̱nɛ wä Kuac Lual Thuan. Mi dee kɔn rɔ ŋuɔk group ni mɔ. Kɔn däkdan piny kɛ ciɛ läŋ. Kɔn ciɛ waŋ kɛɛc kɔn ŋɔrɔ banɛ rɔ ben ŋuɔk. Banɛ rɔ ben ŋuɔk. Bi cuk jal kɛɛl. Bi yual jal kɛɛl. Bi mi nyääl kɛnɛ nyathul bikɛ jal kɛɛl. Bi guaŋ jal kä ruaadɛ. Kɔn banɛ rɔ ben nyɔk ɛ dee thuk ti̱cni kɔn. Bi ram mɛ jal kɛ jalɛ. Ja̱ŋ bɛ yi ben ɛ kääp ɛ dhɔru. Bɛ yi ŋot. No question. A unity ɛmɛ mi ci kɔn rɔ mat kɛ jɛ mɛ kä wee ci ja̱ŋ lar bar rɔ näk kɛ jɛ. One thing. Man ni rɔɔdan ruacnɛ kɛ thok kɛɛl ram kɛl mi yi duɔɔr dui̱r ba nyuakä ni ri jɛn diɔk. Ba jiɔam ɛ lät ɛmɛ ci ɛ buɔ̱m kä ji̱ kuany kɛ ji̱ kɛ tet. Ɛ mi ji̱n ca buɔ̱m duɔ̱ɔ̱r ŋundun da bi nɛy bi ŋuran. Kä mi liŋ nɛy cu dɔ̱diɛn cu nyɔk mi lar yɛ. Dämuɔɔr ɛŋu nyuuth yɛ mac ɔ? Ɣöö bi näk, why? Kä thil yɛ tɛr wän. Ma̱a̱t dɛ mac, thok mac ɛmɛ. Cäŋ ka̱n ni ŋi̱eec, thiec ram mi dɔ̱diɛn bɛ lar i̱. Thok mac mɛ mi ciɛ nyuɔ̱th raan i̱ bi näk. Cäŋ ciɛ bi näk ɛ tääm mi ciɛ jiök mi ci rɔ tit i̱ bi näk. Mi te tetdu kɛ mac cuɛ päl bɛrɛ. Kɛ ɣöö cɛ inäk already. Ɛ jɛn ma̱a̱t dɛ mac kä askariya. Ci raan bi jiök bi näk kɛ lät raan la kɔn a la dee weny mi ci rɔ tit bi näk dɔk ci askari ciɛ jiök nɔ. Kä ram mi politician askari. Ciɛ dee jiök bi näk ca jal la̱t kɛ dee weny. Kä ca lät kä government. Kɔn te kɔn kɛ law ti different. Police a ram mi gaŋ wec. Sijun a ram mi gaŋ ma buuni. Gatluak ɛ city. Cɔal ɛ city mayor wi̱c ɛmɛ kä America. Ɛ jɛ ram mi ti diaal ma tɛk ni mɛn ŋuk kɛn diaal wä kɛ tetdɛ. Bɛ wä kul wä no̱ŋ kumɛ mi di̱i̱t. Mi jiök raan i̱ bi näk. Mi wec ɛmɛ kä America. Diɛ ŋap kɛ cäŋ dee ri bo̱r. Kɛ ɣöö wecdan nɛy local government ca jal lar kɛ. Kä America ni kɛ döö da̱ŋ di kul te thi̱n ɔ. Kä ca lar ciɛ nyeŋu kɛ ciɛ nyeŋu. No, ca jal lar kɛ. Please. Dämaari. Kä yɛn gua̱a̱r in kɔn jäl kɛ buɔ̱ŋ ni lual kɔn. Wuni cuarɛ wecdan cuarɛ tɛk. Lan ni mi cɔal i̱ unity manɛ rɔ. Gak ni ram mi lät kac. Whether jɛn thok cuɔ luaak ɛn kä wec. Mi jɛn ɛ lat mi ci rɔɔdɛ lot. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ bia cɔl bia jɔɔc kuany ŋäc ji̱ kɛ ɣöö bi na ruac ɛ gɔaa. Mi ci na bi ruac ɛ gɔaa ɛ bi nɛy lar kumɛ mi di̱i̱t. Ba ji̱ gɛr ba ram mi dɔ̱diɛn nööŋ. The same Wäl Col. Ɣɔk Dɔɔr Col. Kɔk mi yam. Turik. Ɛn ram mi ci lany cɛ dui̱r. Ba duɔl kɛ jɛ bia jiɔp ni ilar kum ba i̱ woc ba ni gi̱i̱r ram mi dɔ̱diɛn. Ŋu däk yɛn dhɔran ɔ kä banɛ wäni. Dee yɛn kok ni ɣöö lät yɛn rɔɔdun group ni kä ja̱ŋ ɛ kä Nathir. Ja̱ŋ ɛ pay wä mak ŋuɔk pan ŋäc ɛ guɔmɛ. Gaa yɛn län yɛn ji̱ Nathir. Cäŋ ken wä ko̱o̱r cäŋ ëëdan kä ci liŋ ca wi̱c tɔ̱ɔ̱r ca ŋok. Kuɔny kɛ tɔ̱ɔ̱r wa go̱r wi̱cdɛ. Cäŋ tëë mi jiääk mi guic ji̱ mi ca lät kä ji̱ bi na cɔl. Please. Ɛn dee ji̱ wun ɣöö yɛn nɛy ti kɔn dee ci duɔl cäŋ i̱. Ca duɔl mi jiääk ci yɛn lat. Ka ji̱ ram mi cän bi cɔl ka. Cia duɔl mi jiääk cia duɔl. Duɔl ëëdan i̱ ci yɛn ɛ nyoth. Cia ŋu nyoth. Kɛ nɛy ti thiay kɛ kɛn nɛy tëë duɔl duɔl cie duɔl i̱ caŋ i̱ cia thiay. Ɛ ɣöö wec yɛn ba i̱ kua̱r wec yɛn ɛ jiök ɣöö nɛnɛ i̱ ci nɛy i̱ lo̱k. Ɛ kä ba i̱ pin. I̱ pinɛ, pinɛ, pinɛ. Kui̱ lɛ pi̱n wi̱i̱ ɛ bär duel in wi̱ni kä Nairobi. Ma ji̱ naan ciɛ duŋ liakä kɛ thok Nuäärä cɔalɛ col. Believe me or not. Mac puɔ̱nydɛ ɛ jɛn i̱ guic jiɛtnɛ ca ja muɔcɛ kɛ ciɛk ŋueetdɛ kä ca ruk tik puɔ̱nydɛ i̱ kɛ ɣöö ɛ duŋ wutdä. No. Ɛ col puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö näk raan kɛ jɛ per minute kä näk rɔ kɛ jɛ per minute. Ciɛ dee lat bä raan näk. Kä ci dhɔrun ciɛ dee divide two kä jɛn dhɔr kɛl. Ɛ jɛn Bul Jiök. Bul Bek Jiök, Jiök Kiir. Thilɛ gua̱n dɔ̱ŋ bi thi̱n gölä. Kä yɛn pa̱nykun. Ɛ nyɛ li̱th ŋa? Cɛ rɛ yieth Kiir. Yual Kiir Jiök, Jiök Kiir. Tëë gua̱n dɔ̱ŋ bä kɛ thi̱n gölä ŋa̱ri. Mi ci raan ben kɛ duun mi kapɛ jɛ kɛ wi̱cdɛ. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ kɛc ŋuth ɛ jɛn ci ben kɛ duun mi kapɛ wi̱cdɛ mɔ. Dee jiö nyuɔ̱ɔ̱nɛ. Ca bi yɔl cuŋä bi na nyuur. Ba jiö mi ci nööŋ ɛ cä rɔ lot ci kɔr bi liŋ jɛ. Ci nɛy lo̱k ɛŋa lar ɛmɔ, ŋa kuany mɔ, ɛ kuany wi̱i̱ yet ɔ kuany wi̱i̱ yet. Bi ŋu bɛ lɛl. Ɛ ca ŋu kuany la wali kä mi la kal mi ci kɔn ma kal käp bä wä nyuur thi̱n la wali. Okay, dhɛ lualɛ. Ɛŋu lo̱k jɛ mɔ kä position wun ciɛ kɛl. Ɛ tiɛ mi diɛw ɛ kɛc mi wee ben dee wecɛ bɛ ma mi bi lɛl. Ɛn diɛw ɛ dee ŋä woc. No. Gatluak Lɛw mi yɛ ben dee a go̱o̱r kuän. Kɛnɛ tiee bi nyuur thi̱n. Ŋa̱t yɛ kɛc ŋu dee a go̱o̱r kuän. Kɛnɛ tiee bi nyuur thi̱n kut Gatluak Lɛw. Mi tep Gatluak Lɛw dee nyin diaal la̱t mi ka̱n cɔl tet cɛ dee wä thi̱n. Never. Kä mi cɛ duɔ̱ɔ̱r tok cɛ wä tëë mi lat a Gatluak Lɛw dee jiök a ram mi dɔ̱diɛn mi lät mɔ jiɛk. So min bäŋ kä puɔ̱ny jɛnɛ yɛn luɔ̱ny jɔk come together. Yɛn diaal kulu ji̱ gua̱l Bul Bek diaal kɛ yɛn Ciɛ Nyɛlieth diaal kuany del delkun kɛ kua̱r keerikun kɛ kua̱r buɔknikun nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɛ kuëë dec ni kɛl te dee wec kɛ yɛ kä Madɛŋ ɔ nyuɔ̱ɔ̱rɛ duɔl ɛ duɔl ɛmɛ wuni. Cuarɛ dhɔr cualɛ lɛp ɣööŋ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn nyieny kɔn kɛ Nuääri. Mi wä kɛn ɛ wä liŋ ti yɛn ɛ tum tum ba rɛydun moc riɛk. Wuni bia kɛɛl. Bia gua̱a̱th kɛl la dee duundun kɛ yɛn family. Thilɛ ɣöö Gatluak Lɛw, thilɛ ɣöö Kɛc Ŋuth, thilɛ ɣöö ŋa, thilɛ ɣöö Wël Col. Kɛ thok col mi cɛ gak ɛ cɛ guic ca bep di̱i̱t ɛ gua̱a̱n tëë thi̱n. Kä Gambɛlɛ kua pal kä Gambɛlɛ a ku te kä Gambɛlɛ. Latdɛ nyinkun ji̱n ɣɔk dɔɔr puɔ̱nydu. Cäŋ bi ji̱ wec cäŋ bikɛ riak ɛ tämɛ. Tëë ji̱ jälɛ ji̱. Kɛ ji̱n duŋ te yɛn dee wec kɛɛl yɛn Gatluak Lɛw. Ɛŋu jëël mɔ min ku mobilize ŋu kä ci ji̱ la kuäär. Ɛ ji̱n kuäär dee nyi. Cɛ la mëëdan kak ma kanɛ ji̱n bi ŋot jäl mɔ. Ji̱n puɔ̱nydu jëël ŋu. Bi jal ma mɔri mi ja i̱ kuany thi̱n mi tëë mi wi̱i̱ go̱r kui̱ buny, tëë mi wi̱i̱ go̱r kä Wanthɔɔr, tëë mi wi̱i̱ go̱r kä Thorow, tëë mi wi̱i̱ go̱r wi̱ni. Ɛ jɛn bi kulɛ wä kɛ ma mɔri la wä wi̱i̱ nɔmɔ wi̱i̱ go̱r. Ji̱n duŋdä yɛn dee wec yɛn Gatluak Lɛw kɛɛl ci ti̱ti̱ cikɛ dee tuɔɔk. General is not for the copy. Ca ji̱ moc kɛ ŋuɔ̱t mi wi̱i̱ na ja te riɛk dee wec ka̱p kɛ ni ji̱. Thil ram mi dɔ̱ŋ ba kɛp gɔlɔ. Cäŋ ken Wël Col ken ben ɛ täämɛ ɛ ji̱ ram kɛl mi dee wec naan di ɛ käp kuäär mi kac kac. Ɛ kuäär dee nyi, ɛ kuäär kɛɛrä dee wec, ɛ kuäär malicaani dee riɛ cɔl dee riɛ jiö mi wi̱i̱ luɔc ɛn ɛmɛ bi yɛn. But kɔ ci rɔ kul jek la wä jäl ji̱n. Wi̱i̱ kä Thorow, wi̱i̱ kä Maker, wi̱i̱ kä Matar Gagwaŋ, wi̱i̱ Rul Buny, wi̱i̱ gua̱a̱r ma guic ji̱ la wi̱i̱ thi̱n ɔ. Dee kul te i̱ ci na riak dee wec kä thil ram mi ruac na mi guɛc kɛ mi kulɛ cuɔ̱ŋ la thi̱r kä na ɛ jɛn Gatluak Lɛw guɛc kɛ mɔ nɛy diaal. Mäni jäl mi jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛn Gatluak Lɛw dhaadu dee yɔ̱ŋ kɛ ruac. Kɛ ɣöö nöŋ jɛ rɔ puɔ̱t ni ŋuan kä dee kua̱r ti jäl kɛ ka̱käni. Tekɛ thi̱n kukɛ rɔ lɔ bar wi̱c. Kua wec kua ilɛ ba̱ny Gatluak Lɛw. Ɛŋu jeel mɔ mi la wi̱i̱ go̱o̱r mɔ kä authority ŋu? Kä mi la wa go̱o̱r ni ciaŋ ɔ rol buny ŋu? Mi la wa go̱o̱r mɔ kä thärɔw ŋu? Mi la ben go̱o̱r mɔ kä Maker ŋu? Ko̱rɛ te thok wath bur biɛ yɛ. Ko̱rɛ te kä Nathɛr. Ko̱r ni ciaŋ jɛn ɛ cië läŋ la na mak kɛ jɛ mɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Ba ɣɔk ben pec ba na ben nak piny. So tɔ diaal ɛ tɔ dee kɛ lat ji̱n. Bi kul te communication kɛ kua̱r militiani. Kɛ ji̱ ram mi ŋa̱c kɛn i̱ wän mi ci kɔn lät kɛɛl kɛ. Dee na kulɛ buɔ̱m kä di na cum min ɣöö nɛmɛ canɛ lɛl nɛ. Please. Ca ji̱ kuany baŋ la general, kuany ji̱ la general kɛ ɣöö ci lät tëë ci la̱t, cikɛ la̱t cikɛ pass. Mi wi̱i̱ rɔɔd nyɔk ɛ loc jɔk. Ɛ bi loc piny ɛ täämɛ. General ɔ ba yɔt ba ka̱m raar. Kä mi wa ka̱m raar ciɛ bi nyɔk ɛ jek. Believe me or not, ba la riet ɛmɛ. Ɛ rɛt Gatluak Col nɛmɛ ruacɛ. Raan la jiath nhɔk ɛ lät ku lät tëë kɔn dee ci la̱t. Tëë kun a mobilize kɛ wi̱i̱ni Gaa-jaak, wi̱i̱ni ni. Ɛ kɛn tëë path tëë kual ɛ lo̱ŋ ko̱r jäŋä. Today mɛ ci rɔɔd woc kä biɛ ciɛ bi ji̱n free. Ciɛ ji̱n free kɛ ɣöö ca ji̱ wä ŋak nhiam, ca ji̱ wä moc guɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Mi general. Mi leny guɔ̱r mëëdan ëë kun a mobilize kɛ jɛ. Ɛ guɔ̱r mɛmɛ ca ka̱m mɛmɛ ɛ ma̱a̱dɛ. Mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r dui̱r ba̱r kɛ ni ji̱. Ca ji̱ luk. Mi ca ji̱ luk ci kään ba i̱ rɔ pädu thil i̱ guɔ̱r in mɔr. Mi luk i̱ dee bi wä dhɔrun. Mi nhɔk i̱ dee bi nyuul askiri thil i̱ guɔ̱r. Mi ka̱n i̱ lɛl inɔ. Ba ji̱ kum kɛ military rule ba ji̱ bɛr wi̱i̱du. Mi ken kä jek kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱r manifesto kenɛ riaw. SPLA rule kä bylaw SPLM go̱rɛ bi manifesto biɛ gɔ̱r biɛ kuɛn. Cu jiäk nɔɔdu la wä jäli ji̱n. Mandɛɛŋ mi kɛ yɛn da̱a̱ wäl ba ram kɛl ɛ luɔ̱nykɛ bɛ dhɔr wä guil ba moc kɛ ni̱n kɛ da̱a̱ wäl bɛ rɔ ri̱t bɛ luny jɔk bi ŋak rɔ bɛ nyɔk jiɛn inɔ jɛn kuecni mi dee yɛn rɔ kuay jɛ rɛy wec. Ci yɛ ram kɛl da̱a̱ beny rɛy wec. Ɛn Gatluak Lɛk wä cä ŋäcɛ rɛy wec ni wän ɛ gat wec ɛ gat Nathir. Ɛ ji̱n dee na wä go̱r door to door. Mi riɛk tuɔɔk. Kɔn ɛ bar yɛn rɔ dee wec ɔ mɛni askeri bikɛ rɔ bar. Mɛni ɛn polini bikɛ rɔ bar. Mi ɛ buɔth bikɛ rɔ bar kɛ näk buɔth kɛ tu. Kä mi ciaŋ jiääk bikɛ rɔ bar. Ɛŋa ba ben thiec ɔ yɔ ca bi thiec ni Gatluak Lɛk wä kärɔa. Ba yɛ thiec yɛn general ti lɛ yɛn ɛ wäni. Mɛ lɛ wec lɔ jiɛk ɔ. Nyiey na lɛl kɛ ŋu. Ŋu la riɛk ɔ. Gaat dee kɔn ti jiɛk lat gaat yɔ gɔaa guic kɔn ja̱ŋ kui̱ yiër gaat mi pay wi̱c dämanan ŋok gaat. Kä bi kɔn min nyieny kɔn gɔrɔ ŋak bi yɔ̱a̱n mac, ŋak bi yɔ̱a̱n mac. Yɛn ciɛ mi ciök ni na dhɔrun yɛ lar mi a gɔmɛ. Ti̱i̱ kä Kuɛrɛŋkɛ, ti̱i̱ kä Mandɛɛŋ, ti̱i̱ kä Nyakaŋ, ti̱i̱ kä Tɔ̱kɛc, ti̱i̱ kä Kuotkɛɛ. Bä lar yɛ, yɛ lar mi a gɔmɛ. Mi ken yɛn ɛ liŋ, mi naŋ kɛ kumɛ dhɔrun kɛ jɛ. Bä lar yɛ today. Kä min dee yɛ ruling kɛ jɛ bia tiek kɛ jɛ kä Mandɛɛŋ. A bia rɔ com, a bia ja̱ŋ juɔc, nyɔk juɔc raar kä Nathir. Mandɛɛŋ ca köp ni jɛ. Ciɛ niw. Mandɛɛŋ cäŋ ɛ bä kɛ gäräŋ piny kɛ 400, jɛn wec yɛ cɛ wec yɛ dhɛ lɔmɛ tekɛ. A payam. Cɔalɛ Mandɛɛŋ payam. Kɛ 1983, ɛ nak kɛ ria̱th nhiali, ɛ jɛn wec yɛ wec yiɛth. Luaak Kuɔth in te kui̱ dhuny kui̱c mi dhɔr gɔl te yɔw that, jɛn dhɔr ɛ nyuur thi̱n. Mandɛɛŋ ca yiɛth ala rɛk ni wen, ciɛ niw. Ni kɛ 1983. Ɛ jɛn dhɔr ɛ bi gäräŋ ben jac mëë bɛ lɔ̱ŋ thi̱n. Luaak Kuɔth Mandɛɛŋ. So min dee lar yɛ walɛ, ci Kuoth ji̱ muc kɛ muc. Yɛn ji̱ Mandɛɛŋ. Kɛ ca kumɛ, ca ben yath piny dhɔrun, ci ri̱i̱ nhial nyuuth dhɔrun. Cäŋ te yɛn ɛ kuäär bɔk, kä te yɛn ɛ kuäär kɛɛrä, kä te yɛn ɛ kuäär militiani. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ nɛy dee yi kɔn ɛ kuäär kä Madɛŋ. Dee kɛ cal ciötni täämɛ ŋa̱c jɛ kɛ. To te biɛl jɔak ni rɛydiɛn. Dee yɛ ram mi lät mi jiääk kä Madɛŋ. Dee yɛn ɛ cɔl, yɛn di̱t. Dee yɛn jiön ɛmɛ gat ŋak. Lät i̱ gua̱a̱mɛ kɛ government. Ci nɛy go̱rä tëëkɛ riɛk ɛ ba la̱th dhɔra. Ji̱n kuäärä kä wec. Ram mɛ ti̱i̱dɛ. Mi wee tɛnɔ gɛrɛ ci nɛy go̱r. Go̱o̱r nɛy ni ɣöö bi dhɔr ɛmɛ bɛ te development mi bi ben thi̱n. Ba duel gɔ̱rä la̱th thi̱n. Ba dhɔr kumɛ la̱th thi̱n mi bi na gaŋ. Riɛk diaal in dee wec nɛy la yɔ̱ŋ mi bi ka kɔaŋ. Mi bi ben jɔk wec ciɛ min go̱o̱r te jepɛ thi̱n go̱rä na bɛ na luäk. Kɛ ɣöö mec tin thiak thiak ti la kap kɛ kumɛ ci ɣa̱lä kɛ kap dee wec. Kua kɛ la pay kap ɛn täämɛ. So dee yɛ ruac mɔ lat yɛn gat Mandɛɛŋ. Nyɔk rɔɔdu jiɛɛn wër wath yir. Kä Cië Malual. And all the way to Nuɔ̱dɛŋ. Ca dhi̱n ki yath piny wath Cië Malual gua̱n. Mi duel gɔ̱rä. Dhɔrun dee yɛn nhɔk ni ɣöö bɛ dak bi naar bɛ näk rɛydɛ. Thilɛ di̱t te wi̱c. Ci ɣän cä ram kɛl cä ciötdɛ nɛn kä kua̱r bɔk ni tëë ruac. Ɛ raan Mandɛɛŋ, ɛ raan Kuɛrɛŋkɛ. Dee riɛn nhɔk ɣöö bi naar bɛ näk dhɔrun. Ram mɔ mi ciaŋ a ji̱ ram mi jiɛɛk dee yɛn jiɛɛk dee yɛn cɔl amäth. Dee yɛn ma duɔl kɛ jɛ dee yɛn jiön täämɛ bi nɛy ku naŋ bɛ nɛy loc kuäär. Kuäär, ŋuŋu, a i̱ däk ɛ wec. Ɛn täämɛ jɛ nɛ mi leet kä ji̱, gɛrɛ ci nɛy go̱r. Dee dhɔran dee rɔ ri. Dee na duɔl. Kɛnɛ ɣöö nɔw. Wucɛ ba ram mi dɔ̱diɛn kuany ci nɛy go̱r. Gat dee yɛn mi jiääk garɛ. Mi ŋueny dee yɛn a kok rɛydun. The same thing. Mäni tɔ̱ kɛ kɛnɛ nyika. Dee yɛn ruac mɔ wä lat. Ama ram mi ci wä kot kɛɛl. Dee ɣän mɔ lat. Ma ram mi mɔ mi tekɛ ji̱ ŋi̱i̱r rɔ. Dee wä lɛl nɔnɔ. Ma ram mi te dee wec tɔ̱ puɔ̱t ɔ. Dee wä lɛl nɔnɔ. A wä all the way. Wä ni kɛ Malɔw Bor. Wä ni Ciek Waŋ Raar. Mi canɛ lat nɔ dee dhɔran dee rɔ kua̱r. Dee kɔn ku la nyieeny ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛ cien bi riɛth ca bi lɛl mi wa lɛl nɛn ɛ ta̱kɛ thaydä. Ba kam ŋäc ji̱ bi̱i̱ ɛmɔ ci ɣöö ni jɛ kɛ ɣöö tëë mi leny ina. Kam ŋäc jɛ ji̱ kɛ ɣöö ca guic ɛ ɣöö ji̱n bi na lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Mi ca ji̱ guic mëëdan ɣöö ji̱ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r dee la̱t lun ɣöö ca dee ka̱m. Dee ka̱m mi kɛ ɣöö bi wec näk kuuth wec. Tikɛ almost 100 border guys. Kä yio̱w tɔɔdikun a la mi̱eth ɣöö jiäk ini. Mi ci dee mi̱eth ni ɛ wec ɛmɔ kɛ jɛ kɛɛli wɔ. Wuni lueek rɔɔdun luɔ̱ny piny. Cɛ liŋ kä ram kɛl. Kɛ ɣöö cɛ jiök ɣöö nɛnɛ mi cia ruac mɔ lat kɛ ka̱r kua̱r kɛɛri. So yɛn kɛ yɛn thiac di̱tni cɛ ŋäc jiök wala ruac mɔ mi lat yɛ dee wec ɛ tɛn dee i̱ bɛr. Cɛ kul jɔy ram mi cië bɛr. Dɔ̱ŋ cɛ ŋäc dee jek ɛ jal ɛ baŋ ɛ tet kä dee ŋäc jal ɛ jal ɛ mac. Mi cɛ ŋä bɛr dee wu bɛr bɔ dee ni wu li̱w kɔn da̱r. Ɛn dhɔran ɛ ŋa lɛl mac kui̱c thi̱n ɔ kɔn diaal ŋäc kɔn yɔ̱t mac. Ɛ jɛn nɛ ni ci yɛn a lath wi̱i̱dun kä ɣöö mi waŋ wä jiök kä kac jiɛ bä raan jiök bi̱i̱nä. Kä ji̱n cia li̱w i̱ puɔ̱ny cia dit ca bi thɔl kɛ dɔw. Mi wi̱i̱ raan ber ka mɛ kec ni muɔ̱n bɛ inyɔk bär. Per ɣöö thoŋ mac cuɛ nyɔk nyuth dämuɔɔr. Mi ji̱n wut Nathɛr thoŋ mac dumɛ mɛ cuɛ nyɔk nyuth dämuɔɔr. Mi ci rɛ tit i̱ bi näk. Mi wëë ji̱ näk mi ɛ kum mi cop. Thilɛ mi dee lɛp kä jɛ ram mɔ kɛ ɣöö cɛ i̱ nyuɔ̱th thoŋ mac ɛ ma̱a̱rɛ. Ɛ di yɛn kua̱r kɛɛrä, te yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ŋu, te yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ wun yɔl kɛ lualɛw. Kiɛ mi ya kɛ lualɛw, mi ya gɛr, te yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ kuäär dɔ̱diɛn ɛ ca la̱th gua̱a̱k kɛ lualɛw ɔ. Why? Mi tëë mi yɛn ɛ guic, mi tëë ram ca kuany wrongly. Bia rɔɔdun ciöl secretary nikun, bia wä kä kuäär. Ala ma pɛthun. Ni Gatluak Lɛw bi yɛn jiök kuäärä ey mɛ ca lat dee a ci na te lok lok dee wec. Ci na te lok lok dee wec kɔn bi nɛy warɛgak gɔ̱r ɛn tämɛ. Kiɛ ku nɛy luäk kɛ gɔ̱rɛ bi ɛ jäkä wi̱i̱ yet. Bia mi lat yɛn bia lat ba warɛgakdun ba gɔ̱r ba gɔ̱r ba jäkä wi̱i̱ yet ba jiɛ luny yɛn ɛ soon. Ɛ serious. Bɛ luɔc yɛ ɣɔn mi cɛ ku luɔc yɛ bia ku ben nyuur. Ala yɛn ji̱ kɛ ma pɛthun bia wu nyuur ala ji̱ payam kiɛ ji̱ ma tɛkɛ bia wu nyuur. Bia ku lat. Ɛ yɔ ɛ ram mi te duer ɔ. Bia Gatluak Lɛw kɛ ɣöö jɛn ram mi bi luk ŋuk kä yɛ bia Gatluak Lɛw yɛn jiök Gatluak Lɛw ɛ ram mɛ cä bi loc lɛt. A wuɔckɛ ba nööni ŋak jɛn bi luny lɛt ɔ. Kä mi Gatluak ɛn ɔ ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r ɔ ku yɛn lɛ bia rɔ ciöl secretary dun bia warɛgakdun jakä ba jäkä yɛ. Mi ca jäkä yɛ i̱ lɛl ɛmɛn guic yɛn ɛ bia nyɔk ciöt ɛn Gatluak Lɛw bia jiök Gatluak Lɛw ɔ ci nɛy warɛgak ci nɛy rɔ thiip kä kuäär ci ko̱ ci nɛy jäkä warɛgak. Kɔn nɔ ca nɛy jiök min bi yɛn ɛ lat jɛn ɛ. Kɔn kuany nɛy ci nɛy lo̱k. Bä kɛ ŋa kuany. Ba ciöt jäkä wi̱i̱ yɛt ɛ tämɛ. Now. Ɛ yɔm mi ca wä nöö wä cä lo̱k ca ŋa woc. Bia ku jiök okay. Bia warɛgakdun nyɔk. Bia warɛgakdun nyɔk ji̱ wi̱i̱ yɛt ɛ ɣöö cɛ lar i̱ ca ŋa woc. Kiɛ ram mi ca gɛr Gatluak Lɛw. Bi yɛn wä ram ëë ca gɛr Gatluak Lɛw i̱ cɔl i̱ ŋuŋu. Ɛ jɛn i̱ ca woc. Kä ci nɛy lät kɛ ci nɛy kɛ lo̱k. Ɛn i̱ bakɛ min guic nɛy bi nɛy lat. Mi wa jiök yes cɛ thok. Ram mɔ bia jiök bi move ci nɛy go̱r. Right now kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö kuany kɛ ji̱ tëë ciɛ bi lar ci ni jiɛn. Mi ciɛ jɛn bi nɛy kumɛ mi la military bi nɛy cɔl ba i̱ bin käp. Bɛ ku te ŋu. Ɛ mi cɔl i̱ trial court. Ba lukdun ba ku luk ɛ military. Mi ca wä jek duer ɛ te ni yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ba yɛt. Ɛ jɛ la̱t la̱t kɛ kumɛ nɔmɔ. Cieŋ gua̱ri ci yɛn da̱a̱ ba raa näk. Ey ci nɛy vice president ci nɛy woc ci nɛy go̱r. Bi nɛy bɛr tɔ̱tɔ̱ la ka la̱t kɛ dee wec. Ni ɛ buɔk ni kɔn dee kɔn ni kä Sudan lɛ kɛn a lar i̱ ji̱n ma te ya no̱o̱rɛ kɛ Nathɛr ɛ mi ci bi jiɛɛn ni bi nɛy näk. Lɛ kɛn a lar. Ci ruac mi gɔaa nɔ. Ɛn cuɔ̱mä ni yɛ kä lueekä ni yɛ kä lo̱kä mëë ci yɛn ɛ la̱t. Ni ɛn neen kumɛ kɛ jɛ. Ni ɛn gat kɔn te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ neen ɛ ci kɛn ɛ nɛnɛ. Ci kɛn wä Kuoth ci Kuoth nɛy moc a yo̱o̱ ci kumɛ a yo̱o̱ cɛ dak. You know that? Ci kɛn lar yi kumɛ a yo̱o̱ dak ɣöö mi ci wä riak ni kua̱r wec. Wa wa cɛ dak ba woc ɛ wi̱i̱ yɛt. Cuarɛ dhɔr nan cuarɛ lep ɣöŋä mɛn dee lan cieŋ guɔ̱rɛ. Kä ji̱n gua̱n kac ɛmɔ mɛ la ya lar nɛnɛ mi ca raan nɛn i̱ ba ji̱ näk. Wurɛ thar wec naan mi wi̱i̱ tɔ̱ thi̱n naan tɛm dee raan bay dee wä jɛn ŋak la ruac nɔmɔ. So ɛn jɛ ruac dee lat yɛn ɛmɔ cieŋ gua̱r. Dee jiök ɣöö yɛn amul isapku. Rial a rɔɔdun kä cuarɛ na ja ba dhɔl. Ɛ Nuääri ɛ Nuäär wäwni kɛnɛ thɔn a liɛkni. I̱ bi kɛn kula lar i̱ ci ɣa̱c ɣöö cɛ dak. Okay, mi ji̱ ram kɛl mi thia̱a̱c di̱t mi luɛl luɛt mi dee kam nath. I̱ mi ta̱a̱ thi̱n i̱ dee pua̱t inɛ. Cu man dɛ̈ɛ̈ŋ cuɛ däk gua̱a̱th rɔɔdu määth wä rɛɛk kä kuany luɔl pa̱t. Bikɛ wä jiö cä thia̱a̱c. Bi tiŋ bi ji̱ tëë beny piny tëë dee tëër ko̱r. Ji̱ kuac lual thuan kä man dɛ̈ɛ̈ŋ bikɛ wä lat. Bikɛ na ku ŋual mak. Kä yɛn kua̱r bɔkni latdä kɛ lat dee lät kɛ bɔkni kɔn dee kɔn ni kä Sudan ɛmɛn Australia. Cu rɔɔdu moc kɛ duun go̱lä mi lät go̱lä. I̱ bi kul wä ben i̱ biɛ ben ya̱a̱c rɛy nath. Kɛ ɣöö yɛn kua̱r bɔkni kɛ ni kua̱r keeri. Ɛ kɛn yɛn ɛ ci daar yɛn ɛ täämɛ kɛ pastori kɛnɛ di kɛni. Kɛn yɛn ɛ ci daar ti nhɔk ɣöö nɛnɛ ba kɔk ɛ yio̱w tin ku wec lɛ däk. Ɛ jɛn ɛ lät yɛn ɛ ruac ɛ cäŋ ëëdan. Kɛ go̱o̱r yɛn ɣöö ba kun nɛn ji̱ kumɛ ti lɛ yam wä cɛ yio̱w. Ba wä ci ɣa̱c ɣöö dak ti ca lo̱k ɛ buɔ̱kni. Mi ci ɣa̱c ɣöö lo̱k cu nɛy ti kɔ̱kiɛn cu wä tiath. Jiɛtni kɛ puɔ̱nydu ji̱n kärɔadu wer ba ji̱ nɛn. Thilɛ mi ba lëël bä bi wä. Bi ɛ wä jek kɛ mi lät kiir. Ɛŋa ci nɛn ɔ kä ŋa ci li̱ŋ ɔ? Ni ɛn gat ɛmɛ tekɛ wi̱c ɛ täämɛ kɛɛl kɛ kiir lëël kä ŋu? Ciɛ tëk ca näämɛ tekɛ. Ram mi kam kɛ duɔ̱ɔ̱r kä kuɛth kɛ ji̱. Kuën ɛmɔ dee riek kulɛ cam ɛ cɔmɛ di. Kiɛ jiök ji̱ weri wä näk ciɛ mɔɔri. Mi ci ciɛ mɔɔri bi näk ca i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ciɛ mëë ca lat dee kɔaŋ col. Kä kuany lual thuan mëë bul ɛ gaat ni̱n kɛnɛ dɔŋ kä waŋ ɛ tec. Ɛ jɛn gɔaa ni jɛn ɔ ɛ jɛn dee yɛn wä thi̱n ɔ. Mi ca lat Riek Ga̱a̱c Kok. Mi ŋuɔ̱t kɛ män ti ruetni kä luɔmɔ kɛ wuni jɛrɛwni. Kä ba ŋot di bɛ na wä lar. Kä nakä man gatdä kä ba gat bar ba kä ba̱ny piny. Ɛ jɛn dee yɛn wä thi̱n ɔ jɛn dee yɛn lat. Min ka la dhɔran ken yɛn nɛn di̱t ŋu. Ŋundan ca lueŋ ɛ kɛmɛ kɔ. Ni ɛ ɣɔk ti la nak ɛ ri̱i̱n nhial ɛ yɛn ŋa̱c cam. Bɛ yɛ muc kɛ la dhar. Kuany cu luɔmɛ jäl ɛn täämɛ kä Jubɛ. Kuany lual tha̱a̱ŋ naan one day cäŋ ɛ bɛ rɛɛt ɔ ni jɛn cɛ bä wiɛ. Ɛ ka̱n ni käm. Kɛ ɣöö ram näk naan ni̱n. Ɛ luc. Ram mi lɛ na luc. Gɔaa ni ram lär can nyieny. Kiɛ ja̱ŋ derɛ cäpä mi ca kuany ɛ la wali. Kä Mɛlkal. Yɛn gaat in kulɛ te wi̱c tin ku ko̱lɛ tɛɛrɛ kun a li̱w rɛydun. Dee yɛn cäpä yɛn. Cia dee cäpä yɛn gaat. Jɔkdu mi ruac ji̱ rɛy nɛɛnikun. Cu ruac ala wee bi wi̱cdu luɔc kui̱ kɛ liɛc ca cuecdu kɛnɛ camdu kɛ jɔkdu kɛ nhiamdu mi ruac thi̱n bi wee nɛɛni ti kɔn ti lät mi jiääk bi ɛ nɛn. Mi guic yɛn ram mi la liec jɔɔdɛ kä liec ɛnɛ kä liec ɛnɛ. Ba dee guic ram mɔ dual jɛn ci dual jɛn. Ram mi very smart. Kɛ go̱o̱r ɣöö bɛ weŋ wuni ti nhɔk mi latdɛ kɛnɛ weŋ wuni ti lo̱k mi latdɛ. Ŋäcɛ kɛ ni ɛn täämɛ ruac kɔn kä la TV guamɛ. Ɛn ni guic yɛn ɛ lany la thiäŋɛ mi la loc kɛ jɛ jɔk ɛŋu. Tëë nɛy ti ci min ca lar ci kɛn ɛ lo̱k. Bɛ wä raar, bɛ wä raar, bɛ wä raar kɛ guɔ tɔt bɛ rɔ nyɔk luny jɔk. Bɛ wä dɔ̱ŋ cɛ tëë mi dɔ̱ŋ jɛ lɔ cak min jɛ lat mi na lo̱k jɛ cɛ rɛ lat nɔ. Ɛ jɛ ruac mi ruac rɛ cie mɔɔri ci bi ruac ci rɔɔdu thuɔk kääri ci ti kɛ wulat nɔ. Tëë ti lo̱kɛ. Kɛ tëë mi la lɛl ɛn gat ɛmɔ mi ciɛ wä tɔc bɛ wä gat kä ni ŋäc ɛ ŋäc gat ɛmɔ gat ɛ cɛ lo̱k bɛ kac raar. Ɛ jɛn ku yɛ la nɛn ruac na lo̱k lo̱k bɛ thok de riet ŋak, bɛ thok de riet ŋak kui̱c ɛmɛ. Ɛ nuɛ lat kɛ mɔ ci lɛ nɔ. Ba wee biɛt ɛ biɛt ɛ biɛt ɛ nɔ ca min lat di tëë ti lo̱kɛ tëë cikɛ wä yiɛth kɛ gat in lɛ ti jiɛk. Bi kulɛ käc nhial. Gat in mɛ cɛ tɔ̱ rɔw wä lat ɛ gat in cɛ te mi yɛ ŋa̱c kɛn ɛ. Nɔ ciɛ jɛ. Mar mar ri̱tdä. A dap in ca dap yɛ kä lɛn. Kɛn mɛn guic ji̱ lɔc cie muɔɔr dhɔr in dap ku ji̱ thi̱n. Riɛmdan ɛ kɛɛl ga̱r. Dee kɔn tin la̱t kɛ dee wec dee kɔn kul kui̱ci di. Kä gar guur ŋi̱ci jɛn i̱ jälɛ ɛ ɣöö tëë mi jäl kɛ jɛ. Pathar kɔn ci kɛn a daar ti wä go̱r yio̱w wä Kiir Mayardit. Dikɛn ni kɔn ci kɛn a daar ti wä go̱r yio̱w kä Kiir Mayardit. Amäni yɛn kua̱r buɔ̱kni kɛn kua̱r kɛɛri. Te yɛn a problem go̱o̱r yɛn yio̱w kiɛ. Kä riet lɔ kɔn a wä mi ci cop kä Jubɛ mi la kɔn a lat kɛ kɔn a ŋu kɔn Nuääri mi ci rɔ ku bar. Mi nhiam la kɔn lar ni wä mi ca thiec ŋu bi go̱o̱r. Bi kɔn lar wä nɛ Riɛk Macar thil mi cam kɔn rɛ̈ɛ̈ thilɛ lot. Kä kɔn ci nɛy guic da̱a̱t ɣöö Riɛk Macar lo̱ i̱ jɛn i̱ ci na nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ. Kä näk ja̱a̱ŋ na why? Ma na bäkɛ kumɛ jɛ ruac li yɛn walɛ. The top word mi la raan kɔn lar kä yɛn Nuääri. Ko̱mi ken i̱ Riɛk Macar kuɛth ca i̱ moc kuän. Mi ci Riɛk Macar kuɛth ba i̱ moc kuän. La wee yɛth ɛ ram mi gɔaa lo̱k ɛ Riɛk Macar ber pathol. Bɛ kua jɛn cieŋ kɛɛl mɔ. Ɛn cakɛ la ka̱m bä la 1 million bä. Ca i̱ bi nyɔk moc duɔ̱ɔ̱r. Duɔth jakä dɔ̱diɛn ɛmɔ ki̱n mual min yap piny i̱ Kiir gua̱a̱r di̱t ɔ. Nothing. Thil bi jek. Tëëkɛ gat kɔn ti ŋuan ɛ täämɛ ti cuc. Kä thilɛ gua̱a̱k wä raan thi̱n. Kɛ ɣöö Kiir Mayar ɛ thɔl ni cɔal i̱ riir. Pɛlɛ ɣän lɛ kɔn a cɔl Lual Dit. Lual Dit kɛnɛ riir kɛ different, but kɛ Lual Dit ni kɛn diaal. Lual Dit in jäl baaŋ jaathin riir ɛ jɛn thɔl in jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Jɛn Lual Dit in jiäk kɛ ɣöö tëë weŋ ni yɛ weŋ ran. Kä ci jiäk ni ɣöö nɛn ni yɛ mi ciɛ nɛn ci rɔ nɛn mi di̱i̱t. Sometime tha̱a̱ŋdiɛn cieŋ kä yiër. Tha̱a̱ŋdiɛn cieŋ kä piny muɔ̱ɔ̱n. Cikɛ rɔ tet kɔ̱k ti lɛ duɔ̱ɔ̱r bä raar kɛ wäär bɛ ben göör rɔɔdɛ mi camɛ bɛ loc rɛc. Kiir Mayar gat diaal kɔn in lät kä Jubɛ kɛn diaal yɛ dɔk mɛn kɛn diaal yɛ kɛ collect kɛn diaal ka̱n dhɔrɛ. Ɛ yɛ kɛ ji̱n i̱ jiɛn i̱ kual rɔɔdu thil gua̱a̱k wi̱i̱ wä thi̱n bi wuni kä thil i̱ dɔk mɛn i̱ jäl i̱ ji̱. Ɛ jɛn kulɛ go̱o̱rä mɛ yär dhɔran kɛ jɛ ɔ bi rɔ kulɛ bar wi̱i̱ kä Kiir. Nothing. Thilɛ mi ci la̱t. Bi wä nyuur kɛ thar baŋ. Bi ben ni ji̱n ciaŋ bi mual ben yath piny gua̱a̱r di̱t ni li̱w kɛ buɔth moc mi camä. Ɛ jɛn gɔaa ni jɛn ɔ. Kiɛ gɔaa ni ɣöö mi näk buɔth i̱ ɛ ji̱ näk ɛ dhɔrun. Yio̱w cikɛ yio̱w kiɛɛr kɛ yio̱w Jinub. But kɛ ɣöö yɛ kɔn juɔc raar. Thilɛ kɔn cɔc. Mi dee kɔn kɛ cɔc. Bi kɔn nyɔk ni jɛ juɔc raar banɛ yio̱w banɛ kɛ lɔ nyɔk käni. Again. Ɛ jɛn dɛ puɔ̱ny dee kɔn ruac jɔɔdɛ. Man ni rɔ. Man ni gua̱a̱k kɛl. Ɛ tha̱a̱ŋ nath thia̱a̱ li̱em kɛ tha̱a̱ŋ nath näk buɔth kɛ dɔr. Man ni rɔ dan juɔ̱ny ɛ Kiir tawal. Pal lɛɛr i̱ lo̱l nyɛ Kiir i̱ lar ɛ nɛy ti tɔt i̱ kɛn bi Kiir Mayardit gaŋ tɔ. Ɛ nɛy tɔt rɔ ci duɔth tɔt i̱ cam yio̱w tɔ kɛ Kiir Mayar kɛɛl banɛ kɛ joc tawal. Bi Jinubin ti näk buɔth kɛ mäni kɔn banɛ rɔ mat. Banɛ nyieny kɛ Kiir, banɛ Kiir juɔc raar, banɛ yio̱w ka̱n. Ɛ jɛn dee kɔn lɛ rɔ kɔn diaal. Ci gem bia wee wä na tekɛ gem dho̱rikiɛn kärɔɔdiɛn. Wuni wec Gua̱a̱r, wec Nathir. Wuni car ɛ nhiamdun kä car jɔwdun. Kä car cuecdun kɛn camdun. Please, cu wi̱cdu gul kä ɣöö bä duɔ̱ɔ̱r wä jek free. A yɛn la kam ni ji̱ 1 million walɛ, a Kiir Mayar. I̱ wä däk dhɔrun. Kɛ looting. Cuɛ lɛ na. Amäni wä ca däk. Bi na kulɛ pär ɛ a ci dhɔr na däk. Yök rɔ. Ni ji̱n ɣɔk dɔɔr cu lɔ walɛ. Cu tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱rdiɛn. I̱ tëëkɛ tɔ̱ kɛ ji̱ mi̱i̱r kɛ wi̱ni nɔ. Guir kä ma tɛk i̱ di̱i̱ni. Gua̱a̱th te Gatluak Lɛw thi̱n ɔ wee thi̱n bi wä tekɛ. Mi ram yɔk ni Gatluak Lɛw. Biɛ nɛn. Mi la ram lat ni thuɔ̱k mi ci mi jiäk nɛn kɛ Gatluak Lɛw. Biɛ nɛn kä biɛ liŋ. Amäni ɣöö ci cieŋ Gatluak Lɛw cop. Mi ca woc ram mi ca kuanyɔ. Bɛ lɛ bɛ lät kɛ lat dee ci lät kɛ Gatluak Lɛw yɛn ɛ jɛ kiɛ ji̱n mi ca ji̱ gɛr ba ram mi diɛn nööŋ gua̱a̱du bikɛ lɔ lät kɛ ram mi ca gɛr Gatluak Lɛw ɔ. Please, cu gua̱a̱k kumɛ cuɛ pɛl. Bä nyɔk kɛ luc i̱ walɛ. Mëëdan ɛ ji̱n kuäär militiani, ɛ ji̱n ti kɛ mobilization mi di̱i̱t mi ku ja̱l wec to wec. Cieŋ ɛ ci rɔɔd woc. Ɣɔk dɔɔr ci rɔ guɛr. Kä tëë la̱t kɛ dhɔran kä Nathir. Ci wä nyuur ala ji̱n ɣɔk dɔɔr. Kä ji̱n ca i̱ wä ŋa̱k kɛ guɔ̱r mi di̱i̱t mi ca ka̱mi. Guɔ̱r ɛmɔ ca i̱ moc ɛma̱t ɛmɔ bumbum. Mi wä duɔ̱ɔ̱r wä duɔ̱ɔ̱r dhɔran kä Nathir. Thil ram mi dɔ̱ŋ ka̱p kɛ ka̱p kɛ ni puɔ̱nydu. Yu. Bä la̱r i̱ walɛ Ganar ba kɛp ni puɔ̱nydu, thil ram mi dɔ̱ŋ ba kɛp gɔlä. Lam ni a kini ni izin kä Mandɛɛŋ. Mi te dhɔr mi ti Gaaguaŋ bi dhɔr wä guil ba i̱ moc ni̱n ku da̱ŋ dhieec kiɛ ni̱n da̱ŋ wäl bi rɔ ri̱c bi luny jɔk bi luny Mandɛɛŋ. So ruac ɛmɔ dee lat i̱ gɔaa. Puɔ̱nydu ji̱n Gatluak Lɛw ni Gatluak ji̱ lar mi a gɔaa. Wec mi ruac ina ken yɛ ɣöön. Lakin nɛy ti kɔn te wi̱c ti kulɛ ruac kä nɛy ti bi ja̱l kɛɛl kɛ. Kä ji̱n bä bi rɔɔdu moc advisory ti gɔw. Ti mi ci dɔ̱ŋ ci duɔɔl lat somewhere kä ken yɛ ŋa̱c lat lat jɛ. Mi ci a bɛ nyuur gua̱ nyuurdun bikɛ thiec i̱ ga̱a̱r canɛ ruac ɛmɛ canɛ lat pan kän diɛw ɛ jɛ tiekɛ mi cä lar kä cä dui̱r. Cä ɣöö nɛ cä lar. Ba i̱ jiök yes, ciɛ lar, jɛ nɛn ca gɔ̱r piny. Ko kɛ nɛɛku ti gak kɛ ji̱, ti jäl kɛ ji̱ kɛɛl, ti advisor ku bikɛ jiök I'm sorry. Ba kɛk. Kɛ ɣöö ca bi tɔ̱w kɛ ɣöö mi wakä wä tɔ̱w mi kɛn wa ŋuan. Cäŋ ɛn wä duɔ̱ɔ̱r wä ben mi tɔt tɔr ni piny. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ gat men gööl ci gat muɔɔr. Mɛ jäl yɛn kɛɛl ɔ nhɔk kɛn i̱ kä jek kɛn mi cam kɛn ɛ kɔr. But cikɛ bi tuath. Ca kɛ ji̱ hamni. Mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r lat di kɛ ɣöö ji̱n kuäär. Ca i̱ yɔc. Ci thil gua̱a̱th. Cäŋ ɛ wuɔc kɛ ji̱ thilɛ pal pal. Ca wa gar i̱ cɛ dui̱r. Ca lar i̱. A lar ni ɣöö cɛ kɛ lat ti ŋuan kɛn ti ca gɔ̱r piny ba kuɛn ni kɛ dhoc dhoc. La jiök ni ji̱ wer. Wer nyuuri. Cäŋ dɔ̱ŋ lɛr ɔ wi̱c cuŋ ɛ dɔ̱ŋ ca i̱ bi lo̱k ba i̱ nhɔk ba ram ni diɛn kuec. Wec ruac jiɛk ɛ pɛl. Ruac jiɛk ɛ pɛl. Mi ci ni jiäk lar walɛ. Irun mi cia ri nyɔk ɛ duɔl bi na ben jiɔk ar ruac jɛ lar pan ci lɔcdä käc rar. Kɛ guɛc i̱ ɣöö ni ca ŋä dhɔl i̱ ci ɛn kuäär. But cieŋ lot ni gaŋä ni rɔɔdä cɛ dui̱r. Bi nɛy diaal ɣɔɔ. Ɛ kä jɛn kuäär thank you ca pali. Mi bi rɔ ben gɔ̱k nhiamdiɛn ni mëë cä lar pan ba ŋuic yien wut nɔ. Ci ruec ci bi naŋ ci bi longer. Bi jiɛk. Ɛ jɛn mɔ kä wur in ca kuany. Ti mi dee lo̱k ɛ jɛ. Min dee lo̱k ɛ jɛ jɛ nɛ. Mëë dan tëë yio̱w diaal jak raar guɔmɛ. Wa dee kɛn yio̱w a yiani kiɛ dee kɛn yio̱w kuɔn. Yio̱w tɔ̱ ci wä ria̱r kamdiɛn kɛnɛ ka̱ŋ makan. A ka̱ŋ makan ɛ naŋ kɛ jɛn, ɛ jɛn ɛ naŋ ka̱ŋ makan. Ci yio̱w tɔ̱ ria̱r ma walɛ thil mi a lät kɛ. Kä walɛ ŋäcɛ jɛ bɛ rɔ cuŋ kä Nasir. Ɛ derɛ derɛ ma a teacher a la commissioner dee a ka̱n. Dee ku lɔ nhɔk di kä yio̱w a yiani cam kɛn yio̱w kuɔn. Ca dee nhɔk. But ca dee ku lat lɔ wä kuɛth kɛn i̱ dee lat dee nhiam dee jiö min ca i̱ bi kuany jɛ mëë ci lat. Ci nɛy lo̱k kɔn capkun kiɛ kɔn di̱tkun kiɛ kɔn kua̱rkun. Mëë ci lat ci nɛy lo̱k ci nɛy bi kuany ɛ ya i̱ kuany wi̱i̱ yɛ dɔ ci nɛy lo̱k ci nɛy go̱r. Nhiamdɛ, nhiamdɛ, nhiamdɛ. Am ni thiet wä dee lɛ wä naŋ ni yɛ buɔ̱m ɛ ka̱ŋ ma kanɛ i̱ naŋ ɛ jɛ kä Kiir. No. Dee jiök ku ben kä Mandɛɛŋ. Dee ben ciöl duɔl nɛy diaal dee jiök gɔaa gat gan ni ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ ji̱n kuäär ɛ pi̱c dee ji̱ woc Gatluak Lɛw ca ji̱ kuany ɛ kuäär an ni wi̱i̱ yet. Thank you. Ŋi̱cni kɛɛl ya guamɛ. Mëë ci tuɔɔk kä Gambɛlɛ yio̱w tëë ca jakä yio̱w a yiani. Tëë ca wä bar kä Nyaaŋ kɛnɛ tin ŋut wä buɔ̱ɔ̱t tëë ca bar kä Nathir. Kɛn tëë ca wä bar kä Gɛl Acɛl kɛnɛ wec mɛ la cɔl i̱ Adɔŋ. Kani kä kɛ yio̱w di̱t tëë ca jakä ji̱ raar. Cia raan go̱r kä nɛy ni ɛ guamɛ kɛ yio̱w di̱t tëë jäk yɛn kɛ yio̱w di̱t ki̱th, kɛ yio̱w di̱t ki̱th ni rɛw, kɛ yio̱w di̱t 50, kɛ yio̱w di̱t 20, kɛ yio̱w 300. Kani ɛ ci ka̱ŋ makanɛ kä ka̱n ka̱ŋ makanɛ a thi̱n guamɛ ka̱ŋ makanɛ yio̱w kani. Ɛ jɛn wur mɔ jɛn ɛ naŋkɛ. Kɛ ruacni tiɛ cia lat gua̱ yio̱w ni ci nɛy kɛ liŋ mɛn kɔn ji̱ raar wanɛ. Ca ka̱ŋ jiök i̱ cikɛ yio̱kun kɛ yio̱kɔ. Thilɛ gak gua̱ŋ te yio̱w kui̱ lɛ ŋa̱c ri thilɛ gak gua̱ŋ te yio̱w. Ca dui̱r kɛ duet mec ɛ ji̱ Nathir. Ɛ wee wac i̱ lo̱k dɔɔr. I̱ ci nɛy i̱ lo̱k i̱ ci nɛy i̱ go̱r. I̱ ji̱n wi̱i̱ yɛt i̱ bi nɛy ber i̱ ji̱. Puɔ̱nydu ji̱n dee ber i̱ ji̱. Ca dee ber wi̱i̱ yɛt kɛ kui̱ wi̱i̱ yɛt dee mëë cɛ la̱t. Mëë ci lat yɛn ɛ kaŋ kui̱c kän wi̱i̱ yɛt ɛ ŋäc. Dee yio̱k lɛ jiök nhiam nath nhiam cieŋ guuri kä wecdun mi bi bɛ ruac. Ala ma yɛr. Dee yio̱k jiök ji̱n ci bi̱i̱ ci bä ka̱n kɛ mëë ci lat yio̱k wa yian i̱ te ci cam kɛnɛ kuändiɛn i̱ ci cam. Ci ni go̱r. Gatluak Lɛw jiäkɛ wala gɔaa bɛ te kä bi̱i̱. Dee yɛn talpondun ka̱n gua̱a̱mɔ dee wi̱c yɛt yɔ̱t kä dee jiök ram mi ci kuany ci nɛy lɔk. Cɛ nyin rot ti cɛ kɛ riɔr ci nɛy go̱r. Gatluak Lɛw a tey ba raan nyɔk ɛ go̱r ram ba kuany. Ciɛ bä kuany ji̱ bi nɛy ku go̱r ɛ kɔn bakɛ ji̱ ka̱m ciötdɛ. Kɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn la ji̱ thi̱i̱t ɛ kä tɔ. Tin lät kɛ jɛ kɛɛl ɛn kuäär. Mi Gatluak Lɛw mi ba ku woc ɛ täämɛ bɛ nɛy ku duɔl kɔn ŋärɔ. Kɛ ɣöö ciɛ woc already ba da̱a̱ li̱p bi nɛy raan kuany. Ba ji̱ ka̱m ciötdɛ kä ram ɛmɔ. Bi recommend tawali la wä bɛ lɛt kua Gatluak Lɛw. Gatluak Lɛw bɛ nyuur bɛ lät kɔ̱kiɛn kä kum bɛ kɛ la la̱t kɛ ɣöö kɛ lät thok. Thank you. Cia moc kɛ baŋ kɛ ɣöö cia wä lo̱k dɔɔr a ci nɛy go̱o̱r, ci nɛy go̱o̱r a cɛ yio̱w cam a ca go̱o̱r. Ɛŋu lo̱k yɛ raan dɔɔr ɔ ka̱n ni nu. Ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ mi dee la̱ri. Ɛ ji̱n mi cɔal i̱ Dupa Cap. Stay away. Kä mi la̱t kɛ ji̱ kumɛ. Wurɛ mɛ ɛ ma tec. Cɔal i̱ Gatluak Lɛw. Mi ca woc bi kɛn ɛ la̱t kɛnɛ kumɛ mi la city. Kɛ kumɛ mi la military. Mi lo̱kɛ jɛ bi kɛn ɛ la̱t, mi nhɔkɛ jɛ ba ram mi ca kuany ɔ ba la̱th thi̱n. Thilɛ mi naŋ thi̱n, thil ram mi wi̱i̱ naŋ dee wec kɛ buɔ̱m. Tɛm rɔ cuŋni ɛ walɛ. Mi lat kɛ jɛ kɛ kui̱ commissioner dee wec kä Nathir lam rɔɔdua kiɛ bi cuɔ̱ŋ ba ji̱ cɔl kɛ tet. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ cɔl cɛ ko̱r cop. Bikɛ ben käp kɛnɛ itɔɔk in diaal bikɛ käp bikɛ naŋ bikɛ no̱ŋ military. Ɛ Thok Col, ɛ Wäl Col, ɛ Ɣɔɔk Dɔɔr, ɛ Turik. Bi wi̱c jɔn ɛ ti däkɛn wec ja̱ŋ ja̱ŋ ɛ ka̱p ɛ jɛ la̱tdun ɛmɔ. Cu wä wi̱i̱ lar bi raan naŋ ɛ buɔ̱m. Bi raan naŋ ɛ buɔ̱m ŋu. Gua̱a̱th ɛ riɛt ri̱w thi̱n ti thi̱n ciɛ lar nɛ i̱ ciɛ ji̱n i̱ jɛn wur mɔ mɛ ca kulɛ kuany ɛ tɛ̈. Kä pastor bɛ kulɛ ba̱ny ni bɛ wec wä ruac kä pastor. Kiɛ yɛ pastor yɛ lo̱k. Ɛ nɛy thok di ci nyɔk li̱eŋ kɔn nɛy di kɔ̱kiɛn dee wec ɛ gua̱a̱ŋ ci nɛy i̱ go̱r. Ɛ takä lanyda bi cɔl. Sorry. So ɛ jɛ naan dee lar ji̱. Cu ruac ɛmɔ ɛ jɛ ruac dee lar ji̱ wec gua̱a̱r. Ɛn tɛth lɔcdä kɛ Nathir. Kä tɛth lɔcdä kɛ family naan te kuany Lual Than kɛɛliw. Kä rik diaal la bä ti. La kɛn ɛ jany ni kuany Lual Than ti riɛk mi ci ŋo̱o̱r raar. Ni kɛ cieŋ ɛ canɛ kac raar canɛ nyany cu puɔ̱ɔ̱ŋ rik diaal cikɛ jɔɔc. La kɛn ɛ bä kä kuany Lual Than. Li̱w ni kɔn ni ciaŋ. Cam kɛ ni ɣɔɔ kɔn ni ciaŋ. Ka̱p kɛ ni mɛn kɔn piny ni ciaŋ. Duac kɛ ni kɔn ni ciaŋ. Ɛ kɔn la ka̱p dɛɛn ni tɔ kumɛ ni ciaŋ. Dee wi̱i̱ da̱r wi̱i̱. Ɛ mi ci Kuoth kɔn moc kɛ gua̱a̱th nyuur kɔn thi̱n. Ɛ canɛ kuany Lual Than, ɛ canɛ luäŋ kɛ gaŋ. Ɛ canɛ kɛ juɔc raar kɛn ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn ciɛ cäŋ ɛ canɛ kɛ juɔc. Duŋ ken kɔn col kɛ bɛ nyɔk ɛ luc jɔk. Kɛ puɔth kɛ nhial kɛnɛ piny. Dee nyuur kɔn täämɛ thi̱n. Kä lar kuany col ɛ dap kɛ jɛ kä kuany Lual Than. Bi cä ri mëë lar kɛ wäl muda thöt bi rɔ kop. Bi li̱w ni dɔɔr kä Jubɛ mɔ cɛ bi li̱w kuany Lual Than. Ɛn ni mi ca nɛy dap kä kuany Lual Than na maf cɛ bi te thi̱n. Cɛ bi nyuur thi̱n whether ci na maar ya mal lat ya ŋun lel maf never. Okay, nɛy dee kɔn dee cɛ näk kɛnɛ ɣɔk tëë cɛ näk kɛ mun ëë cɛ luɛŋ kɛ ti̱c tëë cɛ waŋ. Kɛ nɛy ya wä cam ɛ thɔl dɔɔrɔ kɛ gaat ya wä gööp ɛ kuac lɛl ni tëë ni manikiɛn tɔ mi cɛ kɛ teth cɛ kɛ nööŋ ca kɛ nɛn. Jɛn bi nyuur kuany Lual Than. Ni ken kɛ nööŋ maf. Cɛ bi tuɔk. Ɛn dee ila tɛth lɔaac kɛ thiaŋ mɛ kɛ ɣöö bi yɛn jäk ɛ video mɛ ɛn däman nu reet kɛ luaac col. Mi kui̱c iŋä walɛ ŋäc iŋä ŋäcni ɛ walɛ. Ɛn reet kɛ luaac col kɛn. Kä kuotkɛ. Ciɛ ŋɛn gek kä Nathir, ɛn tɔp Nathir. Ɛn the tough Nasir. Mi ci mi jiäk lat cä nɛ dee tɛ̱̈ɛ̱̈ dee lat rɛy dhɔaar naan kɛɛliw. Kä ciɛ nyɛ liɛth dhiekɛ jiö cä dui̱r. Kä guɛy lat jɛ jɛ nɛ mi tëë mi lel jɛn ŋä lɛlɛ. Kɛ ci wut ɛ dual dhɔriɛn. Mi ci mi jiäk lat cäŋ ji̱ niŋ raan la lar i̱ cä lat. Lat i̱ jɛ kɛ ɣöö ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ bikɛ lat. Ba ji̱ ku lel mi lel ji̱. Ɛn cä nɛ wä ruac kɛ gueer kɛ looting. Wä ruac i̱ ŋak amɛ jiäkɛ. Cɛ rɔɔdɛ lot i̱ ŋak amɛ jiäkɛ cɛ rɔɔdɛ lot. Ma cɛ ŋä guec kɛ nɛy ti ŋuan ni mëë ja̱a̱l ɛ dɔr. Ɛ kɛn dɛŋ kɛn ni tɔ̱ ruac tɔ̱ tëë nɛy ti ŋuan ti mi ci raan ɛ nɛn raan a go̱r ɣöö cut rɔ piny. Kɛ ci nɛy bi gua̱c dup kɔn jɛ. La di wɛ dɔ̱ŋ bä näk. Kɛ cä ciöt mi yal nyɛ gat cɛ lo̱k mi jiääk mi kä li̱w nɛy kɛɛl kɛ. Cɛ lo̱k. Wuni cuarɛ dhɔran yɛr wuni. Come together. Come together. Gakɛ gua̱n kacä. Gua̱n kacä garɛ gakɛ jɛ. Jiökɛ jɛ mi ci la dee kac. Yɛn kua̱r buɔ̱ŋni kɛ kua̱r kɛɛri wuni lueek ram mi tekɛ kac. Kɛ yɛ la bom wi̱c tɔ̱. Kä wayamɛ bumɛ kɛ yɛ. Wuni bia kɛɛl lueek ji̱ ka̱a̱cni. Ji̱ lut piny ni tin wä yiöth thol bök cam. Bi kulɛ ben kä yɛ. Ba ram kɛl thok dee ben jiö ja̱ŋ kɛn ni nɛmɛ. Bɛ kulɛ wä riɛɛr rɛy wec. Ŋakä gɔaa ni jɛn, ŋakä gɔaa ni jɛn. Ram ɛmɔ puɔ̱ny ni go̱o̱rä ni jɛ bia jäl lɛ ŋɔth. Cɛ wec bi ben däk. Ɛ mi luäŋ yɛn ɛ näk nakä jɛ. Ti ram rɔk nyɔk, ram ni nyɔk rɔɔdɛ kɛ kɔk kä kuac lual thuar näbä. Cɛ rɔ nyɔk at again. Kä thil ni da̱a̱k, thilɛ ciɛ läŋ gölä, kɛ ciɛ waŋ kɛɛc gölä. Kiɛ ciɛ nyɛ liɛth. Thilɛ kɛ gölä. Thilɛ mi bi ciɛ nyɛ liɛth a lat gölä, thilɛ ciɛ läŋ thi̱n. Kä thilɛ mi bi ciɛ läŋ a lat gölä. Thilɛ mi bi ciɛ nyɛ liɛth a lat, thilɛ ciɛ läŋ, kä thilɛ mi bi ciɛ läŋ a lat, thilɛ ciɛ nyɛ liɛth. Li̱w kɔn kɛɛl together. Ɛ jɛn i̱ ci yɛn ɛ liŋ ni kä di̱t Ŋundɛŋ. I̱ ciɛ waŋ kɛɛc. I̱ kɛnɛ laŋ. I̱ ciɛ ni kuɛl ɛ wɛɛ. Mac tap naan la te biɛl kɔn ɛn ŋäc yɛn ɛ. Mac tap lɛ kɔn a cɔl mac tap, mac tap kuac thiaŋ, mac tap kuac thiaŋ naan tëë mi bo̱r, tëë mi li̱t, tëë mi dɛɛr, tëë kɛ mi ŋu, ɛ jɛn kuɛl ɛ wɛɛ. Ciɛ waŋ kɛɛc kɛnɛ laŋ ciɛ ni kuɛl ɛ wɛɛ, a ɣeel gɔal thilɛ mal. Ji̱n mi nyuuri dhɔrɔ bä te thi̱n ɛn kɛ ruaadä thilɛ wat kä thil ram la jiök ɛ can mi̱th kɛɛl. Cieŋ wä riɛkdu ben thil ram lo̱ki. Kuany ni ji̱ la nyuŋul dɔ̱k wec. Ɛ kɔn ca däk ɛ gat di kä Jubɛ. Gat di kä Jubɛ. Nyuur kɛ rɛy amarikiɛn ti nyi kɛn kɛ la̱t. Kɛ yio̱o̱ku di jek i̱ cam kɛ. Ka̱n ɛmɛ nɛn ɛ ɣöö tëë yio̱w di ca jäkä dhɔran guɔ̱m. I̱ gat i̱ wiaa luakä rɔ̱ ti̱ti̱. Te dämandan i̱ jiɛ mi̱th kä thi̱n. Te dämandan i̱ cuɔl kɔŋ cuɔl ran ley tëë thi̱n. Te waŋ cany thiɛn tëë thi̱n. Te dak duɔ̱ɔ̱p i̱ cop tëë thi̱n. Kɛn diaal ɛ gat ɛ kɔn diaal tekɛ thi̱n kɛn top people lo̱l nyɛ kiɛɛr i̱ ka̱n thi̱n. Mi jek raan yio̱w raan jek ni yio̱w ti wan a näk ɛ kɛ. Ca jek ni yio̱w ɣöö ciɛ ma̱a̱rä a ga̱r ci nɛy rɔ kɛ thum kɔak ja̱ŋ ɛ lɛl ti̱ti̱ wä cam ma̱a̱r thilɛ. Jek raan ni yio̱w ti wiaa dhɔr cie ŋuŋu wiaa nak ɛ. Nak ɛ kɛ kɛn diaal ɛ kä thil ram kɛ. Ciɛn täämɛ ko̱r col jɛ ben kä Gambɛlɛ ben a ben thol thi̱n. I̱ wëë na joc baar cieŋ kaŋ. Cɛ ja̱a̱ŋ diaal jɛ kɛ cɔl kä pal loc ba ko̱r wä kap. Ca thurbiɛl diaal nööŋ wëë baar cieŋ kaŋ. Wëë thieŋ baar wëë kɛ joc. Ɛ jɛ lat dee kɔn lat ni mɔ. Kä ko̱r col mi cäŋ ci wä dhɔr mi naan ɛ Gambɛlɛ dee raa kuän mi ci jek nhiamdɛ. Cɛ te dee cɔt kä jiɛw ni bɛ wä ma thilɛ kuän cam i̱ ja̱ŋ wer kä thuk bi rɔɔd wä cam kuän kɛ yio̱w ti kuɔr. Nabä thilɛ jɛ. Yio̱w tin thop kɛn kɛ kɛ yio̱w ti wa naan näk kɛ kɛ kɛn ni bee ben thol naa ni kä Gambɛlɛ. Duŋ ciɛ wä nɛ kɔn ci lɔcdiɛn ni cɛ jiääk cɛ ruac ɛ lat ɛmɛ. Mi ci Kuoth ɛ nöŋ na Gambɛlɛ ca dee käp ni yɛ kuak dee käp dee kumɛ buny dee jiɔ yiɛnɛ. Wëë na näk dee wec. Lɛɛl ɛŋu? Ca dee jal loc ɛ jɔk dee wee kapɛ yɛ yian yɛ wiaa yian yɛ ni ka Addis Ababa. Ni kar cal mi di̱i̱t. Mi ba luny bi nɛy lar kɔn. Kä guic jɛ ɣöö nɛnɛ ca yio̱w nhɔk ben a ben kɔk ni rɛy Gambɛla mi naan rɛy ja̱ŋ yio̱w tin wurɛ canɛ jiɛn. Wanɛ thiäŋ baar wä kɔn kɛ däk wanɛ kɛ joc. Lar wee kä jɛn ni jɛ thuɔ̱k muc ni rɔ bɛ̈k mi yɛth yɛth inɛ bi duun wä kac rar. Ɛ jɛn da̱a̱ tëk ɛn ɛmɔ. The same inɔ lo̱l inɔ. The same inɔ kɔaŋ col inɔ. Dak dup inɔ. Waŋ ca̱a̱ny inɔ. Taban Dɛŋ inɔ jɛn ɛ pay na nööŋ cieŋ ëëdan yɛn nɛy diaal thɔrɛ riathni i̱ wiaa nak ɛ dɔk. Kä lɛr. Ci Kuoth kulɛ liɛɛc cɛ wa wa ji̱ lɛr kä dee wä nak ŋu. Ci security mi te wi̱i̱ yiër yɛ wee na ben. Ca wä rɔk ni thok yiër na nyuur ca kɛ lip. Ca kɛ näk mi pa̱ny riath mi kiɛn la wee mi siet wee ba wee palɛ jɛ ka riey mɔ bɛ la wä jal kɔn nɔ. A näk kɛn diaal kulu i̱ thɔk. Tɛn Taban duurɛ ni wi̱cdɛ. Power in tɛ̈ cɛ thɔk. Jɛ lat dee kɔn go̱r. Ram mi kɔk naak kɛ yio̱w i̱ wiaa da̱k dhɔrun ram mɔ mi ci jɛ nɛn cuarɛ päl. Nakä ni puɔ̱nydɛ. Ɛ gɔaa ni ɣöö mi ca kɛ ka̱mɛ kä camɛ dueelɛ ɛ ca ŋäc. Ba kul ŋa̱c ni ɣöö ka ŋäk karɛ. Mi lɛ dhaar rut dhɔr ni ciaŋ ɛ tɛ̈r ɛ yɛm ɛ duɔ̱ɔ̱r jäk kuën yɛn. Ba kul jäŋni a wurɛ dɔ̱ŋ cɛ rɔ wä li̱em nyinkɛ. Ɛ di wä nɔmɔ mi wä yɛn ɛ wä nɛn ɛ bɛ lat ɛ thok dee cɛ nɛɛrɛ wä nɛ diɔ̱k moc i̱ kööb i̱ wec kulɛ dak. Cuarɛ päl wä. Ruac ɛmɛ lat ɛ jɛ yɛn kua̱r da̱a̱ wec tin luk na. Kä jäl kɛɛl kɛ White Army. Pla ji̱n wurɛ yal ɛ ɣɔk dɔɔr cɔl diɛɛdɛ. Kɛ kɔk mi yɔm. Riɛk ɛmɛ. Te yi thok cɔl, thok cɔl luaak cɛ köl yɛ tawali. Lɛ yɛn jälɛ guɔ̱ŋ guɔ̱ŋ naŋ kɛ gath gath ba na ben bök jɛ. I̱ köö mɔ yiëë kɛ yio̱w. Kɛ yɛn nyɛt rɔl teti jɛ rɔl tɔ. Ji̱n ka̱ŋ makan ɛ moc rɔ kɛ na wi̱i̱ yiër. Moc rɔ kɛ na kä ji̱k mir. Buɔ̱ɔ̱t mi wi̱i̱ lo̱k cuŋɛ. Whether a gat, a gatdä wala a gatdu. A bökɛ. Bɛ di̱ŋ kɛ kuakä tɔ̱kɛ. Ɛ jɛn bi nɛ kɔn ŋa̱c ɔ ka ri jiäkɛ. Kiɛ mi wä yɛn käm ni raan ram mi bä kä Jubɛ yɛn ŋa̱c ɛ jɛn ŋuŋ ŋuŋ lɛ yio̱w ɛnɔ̱ɔ̱ŋ. Cuarɛ päl yɛn ɛ jɛ bia yuɔr yiër. Ɛ jɛn bi wecdan kɔc ɔ bi kɔn thil ji̱ kacä kä bi kɔn ji̱ thil ji̱ tiathä kä. So ruac ɛmɔ ɛ jɛn dee la̱t yɛ. Cuarɛ dhɔran cuarɛ däk. Nathɛr ɛ lɛn Kuɔth. Mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn bi kɔn rɔ dap thi̱n. Kɛ lɛn Kuɔth mi lɛ puɔ̱ny nath lɛ kɛn ɛ puɔl thi̱n cäŋ ji̱l ɣee duun wä kɛl lar wa kuay. Wurɛ cu wec cu tet ku cu wä rol nɛ yɛr wä da̱ŋ dhieec. I̱ bi raan pi̱n kɛ buniak i̱ ci buɔ̱m jek i̱ kɛ ɣöö ca i̱ kuany kuany ji̱ tet ci rɔ kuany rɔɔdu. Mi wi̱i̱ dhɔr mɔ mi wi̱i̱ wä dek kɛ wä bi tet ŋul bi raan pi̱n kɛ buniak kiɛ bi raan nyuaak. Kɛ buɔrä ga̱a̱cni kut kɔn la mi̱i̱thi jɔɔdu. Cäŋ ɛ wä nɛ i̱ töl piny ci bi̱i̱ bi nyɔk jek kä Nathɛr. Kä gul rɔ bar Kiir ci thiɛt jek. An dee jiök, thank you very much, Mari. An cä wä alɔŋ. Ci lɔc tɛth. Sorry. Queen. Cä ruac tuk ni mi naan cä jɛny kä jɛn ta̱a̱ video mi naan a ŋäci duŋ ci ben wän dee cɔl. Thank you, an cä thok mi naan cä lat jɛn gua̱n naan dee pɛk thin mɔ. God bless you, ci Mari. Thank you very much. Bia share a cuk kä kɛ kɛn ji̱ Nathɛr. Thank you. Ɛn däman du rɛy col.